Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to be to go over everything. Olá, meninas e meninos, muchachas e muchachos, gostosas e gostosos, hermosas e hermosas. Alessandra Silva, uma vez mais aqui com vocês, super feliz por estar aqui e muitas graças a vocês que estão aí regalando-me uns minutitos de tu tempo para mirar meus vídeos. Muchísimas gracias. Y bueno, hoy yo voy a hacer algo dramático. Sí, usando algo que puedo usar un labial negro. Vamos allá a empezar hoy a ver qué me vas a salir esto. ¿Ok? Y ustedes, entonces, vamos allá. Vamos a empezar el tutorial. Yo voy a pasar okay. Primero mi corrector. Ese es de Maybelline. Ok, estoy pareciendo un fantasma, pero eso se va a mezclar con la base y esto va a desaparecer, no se preocupe. Pero no, estoy chistosa. Bueno, hoy voy a estar usando, esta es da Elf, a mí me encanta. Agarro mi aplicador de base. Ya pasé la base. Ahora voy a estar usando mi corrector. Este es un poquito más claro y eso va a dar una iluminacióncito aquí. Para hacer el contornito, yo voy a estar usando mi paleta de Ulta, voy a estar usando por ahora esa del medio como un cafecito. Ahora voy a estar usando este blush meio rosadito, assim, como um... Agora eu vou estar passando, contornando um pouquinho meu naricito. Agora eu vou agarrar este aqui. Agora vou agarrar meu polvo da MAC. Vamos fazer os ojitos, que minha carita já está lista. Vou agarrar esse daqui, como um marroncito mais como ralado para o... Aqui, vamos pôr aqui no cantito. E vou agarrar um negrito. Voy a hacer una cosita bien chiquitica, así como un B. Aplicar este clarito como un vainilla aquí abajo de la cejita para dar una iluminación.
mi paletita de esencia que me encanta. Um tonzinho assim de luz. Vou pôr esse blanquitico aqui. Não é um branco, é como um pérola. E eu vou fazer o delineador fora de câmera. E já vou. Agora vou passar. Minha máscara. Vamos agarrar el marroncito mais clarito que passamos aqui da lá. Aqui de cerra. Fazer as cerras comigo. Com este mais escurito, vou usar a mesma. E nada mais, vou a. Uma cosita, uma mascaracita marroncito, saco bastante. Todo se queda em su. Esse já é assim bem sencillito, forte em los ojos, porque lá todo el foco será eu quero em minha boca. Primeiro vou agarrar um lápis negro. E hoje eu vou estar usando el negro. Este es el resultado final, ese maquillaje Chicas y chicos, dramático. Gracias por mirar mi video. Está hasta el final de este video. Muchísimas, muchísimas gracias. Bueno, voy a hice hacer un un tutorial. tutorial con este labial y me encantó y lo voy a usar. Bueno, y eso fue todo por hoy. Bye bye.